Rakta téja namastuti swéta pangkajam adiastu Bhaskaraya nama nama. Om pranamya Bhaskaram Déwam sarwa klésa winasanam pranamya Aditya Siwartam mukti mukti paradam. Om rang ring sah Parama Siwa Aditya Nama Swaha. Ya Tuhan Yang Maha Esa, Sang Hyang Widi Wasa, Engkau adalah sumber kehidupan, sumber kecerdasan, dan sumber kebahagiaan, pencipta alam semesta. Di pagi ini, ya Tuhan, kami memuja kiriman cahaya suci-Mu. Kami panjatkan syukur atas kesehatan sempurna, atas rezeki, dan atas kebahagiaan yang Kau limpahkan. Enggak, suaranya telat. Ya Tuhan yang Maha Pemurah, kami mohon berilah tuntunan kepada kami, berilah kecerdasan pikiran kepada kami, sehingga budi pekerti kami bersih dan berada pada jalan-Mu, ya Tuhan. Ya Tuhan Sang Hyang Embang, segala karma dan perbuatan kami adalah dalam lingkaran-Mu. Berilah kami sinar suci-Mu selalu, sehingga kami selalu berada di jalan kebajikan yang berguna untuk semua makhluk hidup. Sinar suci-Mu menjadi kompas petunjuk arah yang benar dalam kehidupan kami sehari-hari. Om Santi, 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 Om. Inggih. Sané mangkin lanturang titiang antuk laporan saking prawartaka acara Dirgahayu Ambaraswari. Majeng ring Ibu, galah katur durusang. Suksma atur titiang majeng ring pangluntur acara. Sadurung titiang matur-atur, lugrayang titiang ngaturang puja pangastuti pangastungkara, majalaran antuk panganjali. Om Swastiastu. Majeng ring manggala utama, Dirgahayu Ambaraswari, manggala utama utawi owner Dirgahayu Ambaraswari Zelo, manggala utama PT Dirgahayu Valuta Prima, sané wangiang titiang. Majeng ring manggala Widasaba Kota Denpasar, sané wangiang titiang, inggih punika Bapak Madé Suarta Jaya. Manggala Widasaba Kecamatan ring sawengkon Kota Denpasar, sané wangiang titiang. Para panuréksa ring sajeroning acara lomba Utsawa Dharma Gita Kota Denpasar ring Baga Sekar Alit lan Sekar Agung, sané moderator, koordinator Zelo Das Bali Kota lan Nusantara, sané wangiang titiang. Komisaris Direksi Manajemen Karyawan Karyawati PT Dirgahayu Valuta Prima, sané wangiang. Dharma Gita se-Kota Denpasar, sané wangiang lan tresna sihin titiang. Para Zelower Satya Warga Kumbasraya sajebag Bali Nusantara, sané wangiang lan tresna sihin titiang. Dahating angayu bagia yakti manah titiang. Duaning rahinané mangkin, Buda Wagé ketekan tanggal 30 September warsa 2020, sampun prasida puniki sareng sami ngrauhin Manut uleman titiang ring sajeroning pangawit pamungkah acara Utsawa Dharma Gita Kota Denpasar sané kalaksanayang nglintangin aplikasi Zello, sané ketah kabaos inggih punika ring virtual utawi virtual reality, ri sajeroning piteket rahina utawi wanti warsa Dirgahayu Ambara Swari Bali sané kaping 9 lan HUT Kemerdekaan RI sané kaping 6. Inggih, duaning kawéntenan aab jagat sakadi mangkin ring kawastanin utawi wénten virus COVID-19 utawi COVID-19. Sakéwanten majalaran piranti Zello puniki kabidabdabin olih Manggala Das utawi Dirgahayu Ambara Swari Bali, sida raris kamargiang sakancan karya, acara, kriya likita utawi program kerja sané kamedalang olih Dirgahayu Ambara Swari Bali. Inggihan pamargin acara puniki kadukung oleh PT Dirgahayu Valuta Prima, mungguing utsaha utawi program budaya sané sampun sida kamargiang, inggihan punika prasida sané mangkin aturang titiang. Inggihan punika kaping siki Parade Gita Santi ring sajeroning Zello sajebag Bali lan Nusantara sampun kamargiang. Ring sajeroning Sekar Alit lan Sekar Agung sami kabupatén sampun taler kamargiang. Ring rahinané mangkin, jagi kamargiang puniki kalaksanayang pacentokan macepat alit-alit lan macepat yowana ring acara pacentokan Sekar Agung punika ring tanggal 2, inggihan macepat rahinané mangkin pacang kamargiang. Inggih, ring sajeroning pamargi acara puniki, kadulurin raris antuk pamanis-pamanis marupa door prize utawi hadiah-hadiah sané katur majeng ring sami angga Zellower utawi pamilet sané ngranjing ring Room 5 Zello Dirgahayu Ambara Swari Bali. Maduluran antuk ngwedarang pitakén-pitakén utawi kuis-kuis sajeroning budaya, sastra Bali lan mapaiketan ring Gita Santi. Ring kawéntenan ketah pamilet ring rahinané mangkin aturang titiang, Utsawa Sekota Denpasar puniki ring baga Sekar Alit utawi macepat alit-alit kasarengin utawi akéhnyané pamilet, inggihan punika 12 pasang utawi 24 diri. Ring yowana punika ketahnyané 15 utawi 15 pasang utawi 30 diri. Ring kakawin yowana akéhnyané 10 pasang, inggihan punika 20 diri. Taler déwasa punika wénten kutus pasang, 16 diri. Indik kawéntenan Jayanti, pacang katur Jayanti siki, kalih lan tiga ring suang-suang baga lanang lan istri. Taler wénten katur marupa piala lan béa pembinaan ring sané ngamolihang Jayanti. Ring galah masandekan menawi pacang kadagingin parade olih panglingsir-panglingsir sané wénten ring Kota Denpasar. Inggih, pidabdab acara puniki sida raris kamargiang sakadi mangkin, sangkaning taler uratian para panglingsir, para panua Widasaba ring Kota Denpasar lan kecamatan. Sané sampun ngamargiang paletan-paletan peparuman, sané sampun lintang, mangkin sampun prasida mamargi antar. Inggih sakadi asapunika, inggihan atur pasadok titiang selaku prawartaka karya acara, inggihan wénten kakirangan-kakirangan titiang ring sajeroning matur-atur, titiang nunas agung pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, selanturnyané sambrama wacana saking Ketua Widya Sabha Kota Denpasar utawi sané ngandang. Majeng ring Manggala Widya Sabha, galah katur durusang. Inggih. Sabha Kota Denpasar wénten prasida rauh. Ya, ya. Duaning kadi anandani wénten kasianggon kadi asapunika. Inggih. Ring pangater pertemuan, ragan saking rabi kadi asapunika. Inggih sané dahat mustikayang titiang, sadurung titiang jagi matur-atur, putrayang titiang ngiring antuk puja pangastuti. Om Swastiastu. Inggih, sané dahat mustikayang titiang, titiang sepuh, kadi sapunika. Sané pinaka manggala utama Desa Adat Arika Prima, kakeniang antuk titiang sampun ngali 125 lintang, sampun ngali memprakarsai diri kawéntenan budaya lan sastra puniki, kadi asapunika. Tansah taler kadi anandani manggala utama Dirgahayu Ambaraswari Provinsi Bali lan Nusantara, taler sané kasumayang titiang. Tansah taler para manggala Widya Sabha liwat jagat Denpasar kayuwanian titiang. Kadi asapunika taler, nénten lali titiang ngaturang suksma taler mantuk ring para panuntun puniki, para alit-alit lan yowana ring sajeroning Widya Sabha, kadi asapunika taler panuntun ring sajeroning sanggar sané wénten ring Ibadah Denpasar, taler sané waniang titiang. Kadi asapunika taler nénten sah para moderator puniki, duaning puniki acara lintang ring pesawat utawi tadi jero, kadi asapunika pastika sampun moderator sané wénten ring seputar jagat Bali lan Nusantara sané waniang titiang. Kadi asapunika taler para silver sampun rame pisan ring sajeroning ambara ring seputar Bali lan Nusantara taler sané waniang titiang, para pamilet alit-alit lan yowana sané sampun prasida ngrauhin, tetep nggih ngangge protokol kesehatan, sané sampun prasida ngrauhin, sané waniang titiang. Kadi asapunika taler para uleman sané wénten ring suang-suang, sané wénten prasida sampun titiang iri-iri, taler sané dahat waniang tur kasumayang titiang. Inggih pastika sampun rasa angayu bagia titiang kadi asapunika prasida nyarengin acara sané mabuat puniki, kadi asapunika duaning tansah sampun kalintangin ring iraga sareng sami. Inggihan punika Pulau Bali kaletak puniki pinaka Pulau Dewata, sakantos mangkin kantun ngajegang indik seni budaya, adat, tradisi, agama, sareng seni sastra sané pinih utama puniki, mawinan raris jagat Bali, mugi-mugi ajeg dados kalekan jalaran antuk sastra puniki, sané pinaka sesuunan ring sajeroning buana agung, kadi asapunika taler buana alit. Sepisan, napi sané kamargiang kaprakarsai olih Dirgahayu Ambaraswari puniki penting pisan ring mangda dados visi misi Kota Denpasar tatkala ngajegang seni budaya, agama, tradisi lan sastra puniki. Sané karombong olih Nah, raris wénten kolaborasi kadi asapuniki niki mautama pisan. Napi malih sampun nglimbak ring sajeroning aksi, nah, raris mangkin milu, kénten, niki sampun kuat pisan pengembangan-pengembangan kolaborasi inovasi sané sampun prasida kemadian, wantah pangapin titiang, niki titiang saking Widya Saba, pinaka penyelidiki, kadi asapunika dumadak kepada inovasi sakadi asapuniki, acara-acara kadi asapuniki, prasida nglantur kamargiang, kadi asapunika, galah ring para alit-alit langiwan, kadi asapunika para ibu-ibu lan para lansia, mangda prasida nglimbak ring sajeroning pawagedan dané ritatkala raris mangkara risampun waged sareng sami ring sajeroning cemeng ring Rumlina Dirgahayu Ambara Swadi Kota Denpasar. Inggih, sané pinih mabuat pisan, pinunas titiang Dirgahayu Ambara Swadi. Raris prasida ngijeng galah ring para alit-alit lan jiwana sareng-sareng nglestariang. Mugi-mugi ring dija-dija ja magenah prasida mamargi antar labda karya sidaning don. Kadi asapunika. Inggih. Wantah kadi asapunika prasida titiang aturaken, pastika nénten lali nglungsur agung pangampura. Kadi asapunika. Pinaka wasananing ampun, puputang titiang antuk parama puja, parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma. Lanturang titiang antuk sambrama wacana saking Manggala Utama Dirgahayu Ambara Swari, sapisanan mungkahing acara puniki. Majeng ring Bapak Ngurah, galah katur durusang. Sadurung titiang matur-atur, lugrayang titiang aturang puja. Om Swastiastu. Majeng ring Ketua Widya Sabha Kota Denpasar, Bapak Madé Suwarta Widaya, sané sumayang titiang. Taler Ketua-Ketua Widya Sabha se-Kecamatan, se-Kota Denpasar, sané dahat sumayang titiang. Angga panuresa Utsawa Dharma Gita Dirgahayu Ambara Swari, sané dahat sumayang titiang. Ibu Komisaris PT Dirgahayu Valuta Prima, sané dahat sumayang titiang. Para pamilet Utsawa Dharma Gita Kota Denpasar, sané dahat sumayang titiang. Taler para moderator, koordinator sajebag Bali, tan prasida titiang nyarca siki-siki, sané dahat kasumayang titiang. Inggih para selawer, room 1, room 2, room 3, room 5, sami sanusantara sané dahat sumayang titiang, tresna sihin titiang. Maka purwakaning atur, titiang ngaturang sesanti pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Parama Wisesa, maduluran antuk sembah subakti, tansah raris Ida sané mapragyan ista déwata, sané malingga-malinggih ring sajebag Denpasar, sajebag Bali, sajebag Nusantara. Gumanti sih pasuécan Ida, prasida titiang, Ratu Ida Dané sareng sami, mamolihang karahayuan, karahajengan. Hal pertama, titiang matur suksma niki ring Widya Sabha Kota Denpasar sebagai tim pengarah ring Utsawa Dharma Gita Dirgahayu Ambara Swari puniki, nika mawinan prasida sakadi mangkin. Malih pisan titiang matur dahating suksma niki. Kaping kalih titiang matur suksma ring para pamilet. Niki jumlahnya 37, 37 peserta, berarti sekitar 74 diri nggih. Nika titiang matur suksma niki mawinan titiang berikan apresiasi ring Widya Sabha Kota Denpasar. Ya, tepuk tangan dulu. 74. Ten kidik ya. Inggih. Nah, napi wéntené utsawa puniki, niki anggén nyanggra HUT Dirgahayu Valuta Prima sané ke-36 niki, yang jatuh tanggal 21, taler Cut Dirgahayu Ambaraswari yang kesembilan. Taler pamekasné niki nak sampun ngawit seluruh Bali sebenarnya. Niki anggén nyanggra HUT kemerdekaan RI ke-74. Nah, nika sebenarnya sampun mulai ngawit saking bulan Juli. Nah, mangkin jatuh ring Kota Denpasar. Niki menawi tanggal 2 akan dilaksanakan Sekar Agung. Sekar Agungnya di tanggal 2, niki Sekar Alit mangkin, kinten. Nah, niki napi mawinan kadi asapunika, karena wéntennya utsawa niki manut visi misi ring Dirgahayu Ambaraswari nika ngordiang, ngajegang adat dan budaya Bali. Nah, Dirgahayu niki, Dirgahayu Ambaraswari di bawah payung Yayasan Bangun Sastra, Bangun Sastra nika di bawah daripada Dirgahayu Valuta Prima. Nika mawinan ngwéntenang utsawa sakadi mangkin. Sebenarnya, napi mawinan melalui sélo, nah, niki taler situasi kondisi pandemi puniki mangda sida taler tetep, ya, dan punapi antuk mangda prasida nudut kayun para janane, ngawediang lan ngajegang budaya Bali, khususnya seni santi puniki. Ya, nika mawinan wénten ring rahina mangkin. Taler sélo puniki wénten ring room 1, khusus nika ring Sekar Alit, room 2 khusus nika untuk Sekar Agung, nika room 1 mulai saking jam 6 pagi sampun wénten sampai jam 10 malam. Sampun wénten saking suang-suang kabupaten kota sané ngenterang, gitu. Ada sembilan kabupaten kota, taler sampai room 2, wénten taler dari sembilan kabupaten kota. Nah, khusus di Denpasar nika nganggén room 5 atau channel 5 ring Dirgahayu Ambaraswari Sélo. Inggih, kadi asapunika, titiang prasida matur, mugi sami taler sané monitor ring Sélo mangkin, mugi sami ngemolihang kerahayuan, kerahajengan di masa Covid niki, mangda sami pada kenak niki rahayu. Nggih, kadi asapunika titiang atur, kirang langkung atur titiang, titiang lungsur agung rena sinampura, puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih. Yén pradé palihang bebaosané punika, wantah kaepah dados petang palihan. Nénten bangras. Cagak, cagak. Pinih ajeng nénten kapatutang ngamedalang baos bangras tur cegak-cegik. Indik catur paramita. Uduh cening pianak bapa, yan baosang indik daging catur paramitane punika. Bapa sampun midartayang siki-siki. Punika makasami sampun pidartayang bapa sakasiki. Kadi harsaning Tarulata nglih. Inggih. Sakadi klianganipun I Taru, maka miwah ibun-bunan sane layu. Angayam. Labuh kapat. Sane ngajap-ajap saba sasih kapatih. Ida dane sareng sami, mangkin sampun rauh ring panguntat acara. Titiang ngaturang suksma duaning Ida dane sampun prasida rauh ring acara puniki. Titiang nunas geng rena pangampura yening wenten titiang matur sane iwang miwah tan manut ring arsa. Dumugi Ida dane sareng sami setata polih karahayuan lan karahajengan. Sane mangkin, Utsawa Dharma Gita pacang kalaksanayang ring aplikasi Zello ring Room 5 Dirgahayu Ambaraswari. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.